Hello guys, so bahai tongbai norok? Kha khaio norok jotono kaham tongna hinwi. Channel o kwtal phaikha hinkhe subscribe khai all o select khaina di. Haikhe bayarok tini bo haino hai norokni bagwi kwtal kwtal music video update tubui phaikha. Haikhe video no puilano haikhe paithak jora nai tongdi. Haikhe bayarok tinini puila music video ni update wngkha Sebika Molsoi bai Sanju Debbarma ni upcoming music video phai tongo. Haikhe aboni music video ni clips bwskango nugwi mannai. Love you, baby, love you, baby, I love you, baby, I love you. Kha khwlaio norok mo music video no chajaknai hinwi. Haikhe obo wngkha upcoming music video, Sebika Molsoi bai Sanju Debbarma ni upcoming music video. Haikhe video no puilani hoite paithak jora nai tongma bagwi belai belai khe hambai. Video no chajak khe like khaidi, comment khaidi tei share khaina ta pokdi. Haikhe o video ni like target wngkha 200 ta. Kha khwlaio norok supung rwano hinwi. Haikhe bayarok kebo ano Instagram tei Facebook rogo follow khaina mwchang kha khai Instagram tei Facebook ni link description o rwjak tongo. Hambai jotono no, haino hai next video malai phinai.